Það var auðvitað ekki vel séð að fólk væri að horfa á vesturnýst sjónvarpi að austurnýska ríkistjórnir mótaði óspart sem ríkistjórn með til að koma sér í heimsmynd á framfæri og ég talaði um leyniþjónustuna Stasi þegar við fórum í skoðunarferðina og Stasi beitti alveg ótrúlegum aðferðum til að njósna fólk og fá fólk til að vinna með sér og þeir veigruðu sér heldur ekki við að nota börn og eitt af því sem að Stasi gerði reglulega var að fá kennara í lið með sér og byrja kennarana um að láta börnum teikna eitthvað úr barnatímanum. Og svo þegar krakkarnir voru búin að gera einhver mynd að þá var gengið og spurt hver þetta væri og hvað þetta ætti að þýða. Og ef að krakkarnir teiknuðu þá einhverjar Disney-fígúrur eða annað sem ekki var óhugsandi að væri úr austurískar ekki sjófru en þá er þessi hakaði það heimili og heimsótt fóröldrana til að sjá hvort það væri hjátt með feltu þar. Enn lengra gengið með fullorðna sem að komast í hendur þar á Stasi af einhverjum ástöðum og þetta er á saga sem er alls ekki lokið en núna fyrir um árið síðan pönkmenning sem að auðvitað ríkisstjórnin hafi litlar mætur á en eins og annar staðar í Evrópu að þá voru ungmenni sem að voru í pönkljómsveitum og klæddu sig í samræmi við það en það var auðvitað ekki hægt að fá að spila neins staðar sem pönkljómsveit því að allt var ekki í umsjá ríkisins og þess meina svo undarlegt í austur á Berlín að helstu samkomustaðir pönkara voru kirkjur og meðal annars fræg þýsk hljómsveit sem að kannski einhverju kannast við sem heitir Rammstein sem spilar út rock sumir að meðlum þeirra sveitar þeir byrjuðu